من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أعظم علينا المنة بأن أدركنا شهر البركة والرحمة، فكانت نفوسنا بالصلاة والصيام والقيام مطمئنة، وفرض علينا الصوم ليكون حصنا لنا وجنة، وأغلق أبواب النار في هذا الشهر وفتح أبواب الجنة. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد قائد الخلق وصاحب السنة، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме вежарий, лераме йижарий, вай мархи бутт чекхбала герга бахана. Диснарг дукха хан яц. Тахана вай 29-гӀа де ду. ХӀара мархи бутт бӀаьрганегӀар тухучу сахьтехь вай карара бала кечбелла вайна ца хаьа. Юха тӀедогӀучу шарахь мархи бутт кхаба вай карах дер ду, дац. Я къамел деш волу суна а ца хаьа, со юха тӀедогӀучу шарахь мархи бутт вер ву, вац, я ладугӀуш долчу шуна а ца хаьа. Оцу веза хилла волчу Дала хӀокху мархи баттах эца ма-безза пайда эцначех хуьлийтийла вай. Оцу веза хилла волчу Дала вай къиношна гечдина дӀабоьдучух хуьлийтийла хӀара мархи бутт. Тахана вай закатул-фитрех лаьцна хьахор ду. Закатул-фитри иза, и бохург хӀун ду хьуна аьлча, иза мархи беттан тӀаьххьара дийнахь, то есть мархи беттан тӀаьххьарчу дийнахь, малх чу буьзначул тӀаьхьа луш закат ду иза. И марха кхаьбна волуш волу стаг цӀанвеш, оцу мархи бутт чохь, оцу марха кхобучун цунна хилла болу кхачамбацарш дӀадохуш, цо дина долу эрна къамелаш, цо яйъина эрна хан, цо летийна кегий къинош, уьш а деш, оцу массо а хӀуманах и цӀанвеш луш закат ду иза. Ӏабдулла ибн Ӏумарс, Дела реза хила цунна, дуьйцу: فرض رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم زكاة الفطر من رمضان. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, фарз дина тӀедиллинера хьуна закатул-фитри далар мархи баттахь, صاعا من تمر أو صاعا من شعير, цхьа саӀ финик, я цхьа саӀ кӀа. Иштта кхин санна йолуш йолу яа хӀумаш билгалйина цо. ТӀаккха боху цо: على العبد والحر, лайна, маьршачунна, والذكر والأنثى, боьрша стагана, зудчунна, والصغير والكبير, воккхачунна, жимачунна, من المسلمين, бусалба нахах. وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة. Иштта цо тӀе а диллира нах Ӏийданера арабовлале, то есть Ӏийданера уьш бовлале дӀадалар. Иза Бухарис дийцина сахьихь хьадис ду. Хьадис вайн билгалдолуш дерг юучунца закатул-фитри далар массарна тӀехь хилар иза. Лай хила иза, маьрша стаг хила иза, воккха хила иза, жима хила иза, стаг хила иза, зуда хила иза. Массарна тӀехь ду иза. Цуьнан хьикмат вай ма-аллара, и марха кхобуш волу стаг цӀанвар, цуьнан кхачамбацаршах и цӀанвар ду. Массарна тӀехь тӀехь ду иза. Цуьнан барам хӀун бу аьлча, масалан, من أكثر قوت البلد, хьо волчу меттехь дукха долу, дууш долу даарх далар суннат ду иза. Масалан, вай хьолехь дуга хьалоцу вай. Дуга 2 кила, ах кила, грубо говоря, оьрсийн маттахь аьлча. барам бу цуьнан. Вай ма-аллара, юучуьнца доккху, цхьаболу Ӏеламнаха мах бала магийна, то есть ахчанца дала. Ахчан барам хӀинца вай дуганца лерича, 2 кила, ах кила дуганах, тахана хӀинца пакеташ бу-кх вай, 700 грамм бен бац уьш, 170 рублей мах бу оцу пакете. Оцу дуган ма цене вай лерича где-то за 500 рублей дӀагӀоьрту иза. Я 300 рублей, я мел лахара 300 рублей ца дечу, кхин лахара дерг кӀезиг ду аьлла хета суна, Аллаху аӀлам, дика хууш верг Аллаху субхьанаху ва таӀала. Ахчанца доккхуш делахь, оцу ахчанца даккхарх лаьцна вай доцца аьлча, иза спорный ду. Спорный ду, къуьйсуш ду Ӏеламнаха, ахчанца делча кхочуш хуьлу ца хуьлу аьлла. Юучуьнца ахь закатул-фитри делча, закатул-фитра вай нохчийн маттахь мархин сахь олу цунах. И мархин сахь ахь юучуьнца даьккхича, цхьанна дас хьан закатул-фитри кхочуш хуьлуш дац ца боху хьуна. Амма ахь и ахчанца даьккхича, цу тӀехь Ӏеламнехан спор ю, кхочуш хуьлий, ца хуьлий аьлла. Цундела хьайн ницкъ ма кхоччу разногласи чуьра араваьлча гӀоле ду. ГӀоле дерг разногласи чуьра ара а ваьлла, вай ШафиӀи мазхӀабехь ма-дарра юучуьнца даккхар и гӀоле ду. Амма ахчанца даккха мегаш ду я дац, я магийна Ӏеламнах бу бац аьлча, магийна Ӏеламнах шорта бу. Делахь гӀоле дерг юучуьнца даккхар ду, хӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, даима юучуьнца даьккхина иза, цуьнан асхьабаша даима юучуьнца даьккхина. Цу хенахь ахчанаш дара церан, делахь цкъа-цкъа ахчанца ца даьккхина. Цхьаверг хуьлу, наха дуга делча, оцу хӀуманна дуга хила еза, я кхин йолу юучуьнца даьккхича реза ца хуьлу царна, ахь ахча делча, шайн марха даста ахча хӀуманна атта хир дара царна. Юучунна реза воцуш волу стаг къе вац. А закатул-фитри къечу стагана дала дезаш ду. Нагахь юучунна и реза вац, и стаг къе вац, цо дала оьшуш дац иза. Амма баккъала къе волуш, хьашто йолуш, чохь даа амал доцуш волуш волу стаг, ахь шена дуга деачий, ахь шена гречка деачий, ахь шена кхин йолу юу хӀума еача, цунна хазахетар ду. Дам хила иза, я кхин хила иза, я финик хила иза. Оцу хӀуманна и реза ваций, и къе вац. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.